Vamos a darle un fuerte aplauso a los invitados especiales que hoy nos acompañan. Gracias por estar con nosotros. Gracias por participar en esta fiesta. Gracias. La panadería La Guachita de Pomuch también presente. Huesos fríos, porosos, sellados herméticamente en el frío metal del oído. ¿Y qué será de mí? ¿Qué serán de los míos? ¿Quién se adjudicará los mismos vocablos míos después de 100 años? ¿Quién pensará en los muertos? Juego de pelota poco a poco con nosotros. Debo aclarar que no es fácil jugar este juego. Así que les brindamos un fuerte aplauso a los jugadores de pelota, esa gente bonita que está